хилла. Йо, ийман диллинчул тӀаьхьа бусулба нах йогӀур волавелла ша. Бусулба бу бохуш нах. ВаллахӀи, аьлла, чӀагӀо йира аьлла. Ша дин ислам тӀелаьцна а воцуш, цкъа хьалха бусулба нах йогӀур, бусулба бу бохуш нах, ша волавеллехьара, ша ийман дуьллур ма дацара. Цара бусулба бу бохуш долуш лелаш долу зуламо шега ийман дуьллуьйтур ма дацара. И дин ислам цӀанал шена йозар бахьана долуш ша ийман дили. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу-кх, и бусулба бу бохуш болу нах ца бойуш, шена дин ислам девзина аьлла. Доккха маьӀна догӀу, эхь догӀу вай чӀогӀа. Доккха маьӀна долуш. И бакъал йолуш йолу, и бакъо вай дегӀаца лела а еш, собар дичи, дӀанислур дара. Дозано сов ваьлла гӀуллакх доцург ца дуьйцуш, шен дӀа ша дӀакхаьчча а йолуш. Даже эвлаяъ хьоьга хилчи, и эвлаяъ ду аьлла-кх лардан дезаш. Хьо дӀакхаьчча боьдуш, хьо хӀуманаш язъян волахь, хьайн моьтту-моьттучу хӀуманаш язъян. ШайтӀано хаьхкина, хаьхкина, вахьа а ваьхьа догӀу, цхьана кхоссина цхьа обочине вогӀуьйтур ву аьлла-кх. Хийла дӀакхаьчча моьттучара яздеш хӀуманаш догӀу. ТӀаккха цундела доза ма ду лардан дезаш. Доза ду. Шена ца хуур, ца хаьа ала дезаш ду. Цхьана воккха Ӏелам стаг, табиӀинех велахь, иза воккхачу Ӏелам стаг, баьӀнашкахь, эзаршкахь нах тӀе а лош, хӀуманаш цуьнга хеттарш а деш, хаттарш а деш, иза хаттарш цо жоп луш, кхаа баттахь, беа баттахь, очередехь тӀе а боьлхуш, тӀе ца кхочуш очередь. Йо, очередь тӀекхаьчча хенахь, цхьа хаттар деш цхьаьнга аьлла-кх цо: «Ахь дина хаттар шена хууш дац хьуна, ца хаьа шена», аьлла-кх цо. Буьтуш а ца буьттина шена, ца хуур, ца хаьа аьлла-кх. И хӀун ду ахь дуьйцуш дерг? Хьуна леррина хӀара хаттар дан кхаа баттахь, беа баттахь Ӏений ша, очередь тӀе а веттина хьо. Хьоьга хӀара хаттар дархьама, нах очередь лаьцна. Ца хаьа бохург хӀун ду? Хьо 100 шарахь Ӏийчи, шега пуьташ боттина ца бахьа, лаӀнатуллахӀи Ӏалал казибин, Делан неӀалт хила пуьташ буттучу нахана боху Дала. Шен умматах вац пуьташ буттуш верг, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шена цуьнан умматах волчуьра вала а ца лаьа, Делан неӀалт хила а ца лаьа, шена ца хуур, ца хаьа боху. Ӏилма хьо мел чӀогӀа долуш велахь, хьайн лакхара Ӏилма дерг карор ву хьуна аьлла ду, соьл лакхара Ӏилма дерг карор ву хьуна аьлла лехчахьана. Кхечуьнга хатта иза. Аьлла цо. ТӀаккха гай хьуна, тахана иштта и вай вешан хӀума лардан гӀоьрташ, бусулбанех барт хуьлу хӀума лело гӀоьрташ. Вай гӀуший ца кхетам белахь, делахь и вай ца кхетам, иза паргӀат нисбийр бара вай. Вай мостагӀа ца тешаш волу керста ву-кх. Дин исламан дуьхьало еш верг ву-кх вай мостагӀа. Жуьгти велахь, керста велахь. Цуьнца бийр бу-кх вай тӀом. Даим вай доьшуш аят, ойла йича. أستعيذ بالله، أذلة على المؤمنين. Бусулба нах вовшийн кӀеда-мерза, къинхетаме болуш, أعزة على الكافرين. صل على محمد. Оха Ӏазабе дера. اللهم صل على محمد. Иштта бу боху бусулба нах. Керстанца хилахь оьгӀаз. Бойцовый нана санна, даккана боьлху тӀе ватте, даккана айбалой, цунна дуьхьал товш ю иза. А вовшашца къинхетам товш бу. Ца тешаш болчу нахаца товш ю, майралла кхидерг.